Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket impatulod. Ti pagayam nagpailinged itinagan Amarlon, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Kaya't kumamat nga ibinglay ti kapadasak iti biyag, barang makaipaay iti basit nga adal, kadag iti padak adumdumngeg. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Marlon. Dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Hello, bakit? Kumusta ka dita? Nasaya at latamat, lakay. Natumpungak ti mayat nga amo. Naanos da. Nasaya at nga ron no kasta. Katitrabaho ngay. Kabaalam ka di? Nadagsan ti trabaho. Ngam ikarkarigatak lata. Sana bali. Tanawadwad mo ti sweldok dito eh. Ay, kaasi ka no kasta. Bakit? Uray di mon palpasan ti kontratam. Agawid ka lata dito yan. Ay, saan Saan tapay anabayadan dagiti utang ta? Ngam nadagsan ti trabahom dita. Kan may sa. Kailiw da kan. Uray syakmat Kailiw kayon kadagiti ubing, lakay. Ngam masapol ng agsakripisyo tayo. Tapno makaurnongak ditoy. Uwan bakit? Katagan-anad ka dita. Tatang, kaano nga agawid ni Nanang? Mabayag pa ay anak ko. Tawon pa'y ti urayan. Kailiw kon, tatang. Agan-anos ka pa ay anak ko. Saan abale? Agsublin tumatlaang. Wan, tatang. Kan agsingsingpat ka Tapno maragsakan ni nanang mo inton agawid. Wan, tatang. Day tamot laang ti kanayon nga isuro ni Teacher Meiji pagadalan. Nasaya at nga ron no kasta anak. Katlaglagi pam day ta kanayon. Wan, tatang. Anya day chay, sir? Gumatangak man iti sapatos, miss. O sige, sir. Agpili kayo lang. Daytoy man a brand, miss. Okay, sir. Nasurok 5,000 ti presyo day ta ita. Nanginagayam Branded nga min, sir. Iso anangina. Agpaot mat. Gaputa saan anala ka amadadaan. Sa bagay mo't kit di alaman nga rod, gatangak. Okay, sir. Kan nayunam matan iti pantalon, kan jacket. Dayto e brand. Okay, sir. Ariglado. Miss. Mabalin ka di maala ti cellphone number mo. Tapno inton adda ti kayat ko agatangan. Awagan ka laangan. No dala ko makasjay. Oo na, sir. Day talaga yam. O sige. Iyag mo ta cellphone mo. Ta siya kun ti mangi phone book iti numero. Ne, agsasaro no mo tanday ta text mo pare. Ni ka di bagat mo day ta? Sa bale, pare. Asino nga rod ngay? Ay. Ni Gina dayto pare. Ay, nagpartak nga rod nga reply. Ha? Asino day ta, Gina? Jay sales lady J Mall. Nagpintas si ka. Anya? Kat agtinten next kayo? Uwan pare. Hunay kan pare. Imbis ani bakat mo ti teksam, sa bali matan. Busy matlaang day jay. Isuad di na masango ti agtext. Ngam pare, kasanuay no maamuan na. Di na maamuan day toy. Malaksid laang, no ibagam. Tinasaya at pare, isardang mo kit di daytan. Amangan no day ti pangrugyan ti parikotyo, nga agasawa. Marlon, naalam ka din dyan impawit ni Lolita. Uwan nanang. Apay nga rod adi ka gimbatang iti bagas ngay. Kaalalak ngamin idi kalma, nanang. Kat indiretsyok nga imbayad jay daduma iti nautang mi idi. San abale? Basta gumatang kanto inton malam iti bagas.
Una nang. Kanayo namutan ti pangkusina tayo. Tanay, awan gaya man. Nabayag nga minan ajak nag-grocery. Una nang. Sige nga road, mangang kaditan. Tay nakpay aglaba iti murong tayaw. Una nang. Ay, amo na gayam nga daimpaw iti asawag. Imbaglaan. Tadi na nakita siya ginatgatang ko apuro branded. Pare, umutang akman iti kwartang. Pangusaram pare. Awan gaya man bagas ijay balay mi. Agpagpagatang ni nanang. Anya? Awan gayam bagasyo. Ngam ginulpim ti badbado kan sapatos a brandad. Awan nga minan ti usar ko pare. Isu agi matangak mo tan. Ngam inununam kumapay dagit importante agagatangan. Isu nga rod nga agbulbuludakan ka. Saan abale? Bayadak to inton agpawit ni bagat ko. Alawanan pare. Kaasimat dagay kabalay mo. Naawan ka nanda. Agyaman ak pare. Ngam di mon ulitan ti inaramid mo Inton sumarunong agpawit ni bagat mo. Saan akum komporme ti gatgatangam? Hello, bagat? Hello, Lakay. Kumusta kan? Nasaya at latamot bagat. Inawagak dalanang kanti anak ta itay. Ngam di ka kanupay nakaawid. Naladawak ngamin ang nagawid. Kasta ka di? Aywan gayam, nabayadam ka din ti utang ta? Uwan bagat? Kat, nakagatang ka nga rudan iti abastoyo. Uwan bagat? Nasayaat nga rud no kasta. Oh, apay nga agsanaay ka ngay? Kailiw kayo nga minan, Lakay. Kayat kunti agawid. Ngam, awan pa'y matinaipundar ta. Saan ta pa'y anak kay patakdar iti bukod ta balay. Aganos ka pa'y labasit di ta bagat? Saan abale? Adamot ti video call. When ngam saan nga umanay amang iti iliw ko kada kayo. Saan ka amadanagan bagat? Agdadan na tayong tumatlaang inton makaawid ka. Thank you for the treat, Marlon. Class a restaurant tinang ipanam kanya. Una, basta si katikadwak. Talaga aklas a restaurant ti pangananta. Nagmayatan niya Syakit di ti agyaman Takayat nakakadate. Nga uray amom, nga dan asawa, kan putot ko. Awan magtiparikot dita. Gaputa awan dito iti asawa. Sa bagay matkit di Ayawan gayam. Saan ka kadipay nga agawid? Saan pa'y? Apay ka di? Mapantagumatang iti kwentas kan bracelet mo. Ha? Agpay so, Marlon? Uwan Gina. Tapno sulit mat ati irurwarta ita. Oh, agyaman ako unay, Marlon. Thank you so much. Hello, bakat? Hello, Lakay. Adamanan impatulod ko a kwarta. Ag-purchase kan iti materyales. Tapno marugyanan ti maipatakdar a balay. Uwan bakat? Karaman dito ipawit ko ti labor kan paggatang yung iti kanan ti agtrabaho. Uwan bakat? Ay. Apay anagsan na ay ka ngay. Ada ka di saan anasayat ang mapaspasamak dita? Ha? Ay, awan mo't kit di bakat? Apay nga ro nakasta ka. Mababainak lang amin kan ka, bakat? Gapot awan maitultulong ko kan ka. Iti anyaman ang magasgastos. Sika talaga. Di mo ka din panunutan dayta. Tinapatag. Adda ka ang mga aywan iti anak ta dita. Agyaman naklaunay, bakat? Gaputaman nakaawat ka. Agayatak unay kan ka, Gina. Sungbatan na kuma. Ay ayatan ka mat, Marlon. Itilaksid nga addan pamilyam. Agyamanak. Tainaklon mo mutlaang ti ayat ko nga itadaton ko. Ikarik. Aramidag ti amin. Tapno agragsak ka.
Ikarigmat daytakan ka, Marlon. Ilimod ta pa'y ti relasyon ta, Gina. Taamangan nung amuan ti asawak. Narigatan. Wan, jakmat kaya ti gulua. No kasta, nawaya akon amang pasyarkan ka ijay dagos mo. Wan di uray pa'y ijay kan nga umyan. Kay kayat ko tapno ka na yun ka akad kadwa. Ala, awatam nga ro daytoy. Kwartamat dayta, Marlon. Wan, idulin mo. Tapno adda busbusan ta, no agdanatan. Apay ngay akurang mat dagiti pinorchase mo a materyales, a maaramat iti maipatakder a balayaw, Marlon. Inyan anay ko laang je kwarta nga impatulod ni Lolita, nanang. Kunak man no nakabudget, di impatulod na. Nanang, ngaminan ti materyales ita. Isu anag kurang. Ay, sa bagay mo't kit di Nanang, kasta ngagpaiso. Ala, sana bale. Basta di mon gargarawan, di pangtangdan kadagiti karpintero. Nanang, katintun bigat matlaang, mangrugin dagiti agtrabaho. Umyan akon ditoy, Gina. Katun mangalak ang aminin iti badom. Tauray anya nga oras. Mabalin mo ti umay ditoy. Intun addawayak, darling. Sige ang arod, darling. No kayat mo, kaduan nak to ang mga kadagiti usar ko ijay balay. Tapno mamaminsan. Ngam kasanungay no makita dakdananang mo. Iranata iti aldaw ti Domingo. Tapno awan da ijay balay. Ta sigurado anapandan na kimisa. Okay. Tatang, apay akanayon ka amarabyan. Di ka pa'y agaw-awit nung daduma. Nila ang lola ti kanayon akaduak ditoy. Papapanam ka di. Ijay trabaho, anak ko. Ngum apay nga ron adi ka agaw-awit iti malam. Amumat, ada kami a construction worker. Uray sa dinula ditan ti pagturturugan mi. Numaminsan, ijay sa iti proyekto mi. Ngum sigud mat asan na kasta. Ikarigatan nyo latta ti agawid. Alakit din, anak ko. Ingka maturugan. Hello, bakit? Nasayaat mo ta sinong bata mo ti awag ko kan ka, Marlon. Pasensya kan Busy ak ngamin iti kalabas. Apay. Anya ka di ti pagbisbisi Tasigon kadananang kan ti anak ta. Di ka kano nagaw-awid. Amumat, ano da kami a construction worker. Maturog kami ijay site mi. No kastaman bilang, maawatak dayta. Ngam ti Jack maawatan, Marlon. Ti panangipasardeng mo iti maararamid abalay. Kastoy ngamin dayta, Lolita. Saan a kumpleto dagiti materyales a ginatgatang ko? Gaputang imina aminan. Agpaiso ka di dagita nga ibagbagam? Wan, patsin na kuma. Sapay la kuma, taagpaiso dagita nga ibagbagam. Ngam no maamuak aluklukwan nak. Agsagana ka, Marlon. Pudno ti ibagbagak, bakit? Mamati ka kumang kanyak. Unay kan pare. Anya ka din dayta anas nastrak mo. Apay, di ka di makonsensya? Pare. Sika ti madanagan idi nga amangan no isukat na ka ti asawa mi abroad. Ngam ita, sika matan ti nakirelasyon iti sa balay. Ay ayatak nga ni Gina, pare. Gapula ang siguro iti iliw mo kan ni bakat mo dayta. Iso nagbiro kan iti sa balay. Saan, pare? Agayatak ka ni Gina. Kan mariknak. Naragragsakak iti sidong na. Ngam iti sidong ti asawak. Pare, saanan ang nasaya at dayta? Agpanunot ka kit di ana imbag. Laglagi pam, adda ti anak yung agkasapulan kan ka.
Nasaya at tasimbangpet kan, Marlon. Nanang, Ammo kun ti amin. Adda babaem ije pagaw-awidam. anya? Kun adugayam ti impawpaw iti asawam apaggatang yu kuma iti mausar para iti balayo. Ngam nangip-ipanam, ha? Inggatang ko mat, nanang. Di ka nagrason pa'y. Imbaga ni Lolita anamin adon ang nagpawitkan ka. Iso ang nasakit tinakam na. Tasaan pa'y anal nalpas ti balayo kat umadanin ti panagawid na. Ha? Kunak no nasaya at kaatao. Ngam saan mo't gayam. Tagapula ang itibukod mo apagragsakan. Nalipata mo nga da pamilyam. Iso nga itamot laang. Pumanaw kan. Kat urayom no anya ti aramidon ti asawam inton agawid. Di nakpanawan, tatang. Diyak kaya't nga agsisina tayo. Umay kan tumat lang sa rungkaran, anak ko. Tatang, saan ka pumanaw? Ala, di kan agsangit, anak ko. Saan abale? Tasarungkaran ka. Ala, agtugaw ka pala dita. Taala dagiti usar ko. Ha? Bagkan bestida ni nanang dayta, tatang. Apay nga alaam mo ton. Shhh! Di ka agtagtagiri, anak ko. Ala, inakon, anak ko. Taamangan no makaungat ni Lolang, nudyak pala pumanaw. Agsingsingpat ka, anak ko. Kan ipatpatag ka unay, anak ko. Tatang, agsubli ka. Tatang! Talaga gayam nga inkabalay mo ni Gina, pare. Pinapanaw nak ni nanang, pare. Wan ngam di ka kadi makonsensya iti panagsangsangit ti potot mo, iti pinanawam? Makonsensya akman. Ngamawan maaramidak. Gaputa kaguradak mutla ang dananang kan Lolita. Ay, unay kan pare. Basol mo amin dagitoy. San abale, pare? Tanaragsakak mat itisidong ni Gina. Makaammo ka man langan pare. Ngamsapay la kuma, tadi ka agbabawi iti udi na. Awanan ka itibain, Marlon? Lolita? When, siyak nga rod. Ayan tinalaing ababaim, ha? Asino dayta, darling? Si kagayam ti kabit ti asawa ko. Kat insuot mo pa'y ti bestida ka. Talaga nga awan ba inyo? Lolita? Hoy, babae! Usubang ta bestida kat isublim. Agraman tibag nga inalan ni Marlon ijabalay. Tasaan asinsinan ti presyo dayjay. Di mo ibaga at tagikuan dayjay. Wano? Inla ko yukit din. Kat si kamot Marlon. Isublim amin a kwartak a binusbos mo iti awan kas ka na. Dagiti binusbos mo iti daytay a babae. No di mo kayat. Idarom kayo! Gapu iti buteng ni Gina ama idarom, pinanawan na ket nagawiden ijay ilida. Ket jak meten sinublian ni Lolita. Ket ita, agmay may sa akon nga agbibiyag. Dakkel ti babawik, ngem awanen maaramidak. Alakastan, ket agyaman ak unay. Tuy pagayam mo, Marlon. Marlon pagayam ko, dakkel ti nagbiddutam. Di mo kinailalaan ti rigat ken sakripisyo ti asawam ija abroad. Ken di mo inikan importansya ti pamilyam. Ala, ipakitam ti panagbalbaliw mo bareng maurnos yupay ti amin. Bueno papagayam, ingka nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinged itinagan a Marlon, adinan inlanad ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lovely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Ernalyn Ansyong. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Sound effects, Joffer Basit.
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.